Mamelani ke, zithandwa zam, niyazibona mos ezi zinto ziphambi kwethu? Niyazibona izinto eziphambi kwethu? Mamela ke, into endifuna siyenze, ndifuna sisebenzise ezi zinto sizame ukwakha into. Uba yintoni izawuza nawe, ne? Uba wena irayithi kaloku, noba ufuna ukwakha indlu, kwakhe le nto ufuna uyakha usebenzisa ezi zinto ziphi ziphambi kwakho, ne? Okay, tshona khona, tshona khona. Yenza kaloku, thatha wakhe le nto ufuna uyakha. Yakhani ndibone. Umntu uyazakhela, ugqibile? Uzawuthini wena? Ufuna iphakama kaloku, phakama, phekelisa isitulo sakho, phakama uzothatha le nto uyifunayo. Ufuna isikera wena? Okay, sure, uzayithetha le nto ubuzayenza. Wonke umntu ugqibile ukwakha? Wakha ntoni wena, sithando sihle? Iphi into yakho yakhayo? Yile, yithathe kaloku ibe phambi kwakho ngoku, ingathi yeyalapha. Okay, yimaki, jonga. Ndiyakunika, ndiza kubalela ke, ndifuna ugqibe. 5, 4, 3, 2, ini into yakho? 1. Okay. Cela ko umntu andixelele uba hayi sisi, kutheni ubhizi? Wakha ntoni wena? Iphi into yakhe? Yiyeke ke, yeka abanye yakho le. Okay, ndicela umntu andixelele uba wakhe ntoni yena. Masiqala apha. Wakhe yintoni uyakhileyo, sithando sihle? Yixele kaloku, yintoni le xa busakha ntoni ngoba busenza izinto? Khanyusi niza ndikuva. Niyafuna umva nani ne? Ndicela ke sime simmamele, uthini? Busakha indlu, ne? Okay, yintoni le phaa endlini? Ziikhawutshi eziphaa endlini, le ibe yintoni yona? Yiroom le, nale yintoni le yona phaa endlini? Okay, asigqithi. Uthi wena wakha ntoni apha, Luba? Ufuna uthini? Okay, uthi Luba yena befuna ukha indlu. Busithini kum ngesikyala? Ufuna usika, so ufuna usika intoni? Ifestile. Okay, aphish wena ukhe ntoni? Wakhe ntoni wena ngale nto uyiphetheyo? Yiroom nekhawushi luyiphetheyo, yindlu uyakhileyo. Okay, sisi, wakhe ntoni wena? Wakhe indlu le? Usebenzise into? Ithoko. Usebenzise ithoko kwakhe indlu, ne? Okay, wakhe ntoni wena bhuti? Yitafile le. Okay, wena wakhe ntoni? Nawe yindlu le. Okay, wena wakhe ntoni, sithandwa sam? Indlu. Mandibuze ke, siqaphele ntoni ngoku besisakha ngento sikha ngazo? Siqaphele ntoni? Ikhona into eyenzekileyo apha kuwe kwafuneka ndihambe ndoyithatha, kwenzeke ntoni? Itheni ibhola yakho? Ubuyibeke phi kuqala le bhola incinci? Uyibeke phi? Ubuyibeke apho kuqala? Bekutheni kuziwe? Lena bendibeke apha. Ubuyibeke apha, ne? Yathini ke ngoku, kwathini? Yaqengqeleka. Okay, jonga, ebesakha apha, ne? Ibhola yakhe yathini? Yaqengqeleka. Ndicela ubuza, ukuba ndinothatha le box, masithi ukuba ndinothatha le box, le ibox, ne? Ndiyibeke phezu kwale bhola, kungenzeka ntoni? Iyawa le box. Kuzawuba nto? Izawiswa yintoni ibox? Izawiswa yintoni ibox? Izawuqengqeleka ibhola, kuthini? Iwe le box. Iwe ibox. Bandithathe le ndabeka phezu kwebox. Ayizo. Ayizo, masijoye. Oh, unyantsila iwanga, ne? Okay, nisebenza kakuhle kakhulu ngeebhola zethu neebhoksi zethu, ne? Sure, masiqokelele ke. Uthini labe?